Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Yus txom txom nyem ces yus tos me tub me nyuam los lam nrog yus noj pob kws noj qos ntoo no xwb na. Koj lub mob peb lub nplais xwb. Yog yog lam nyob tej nyuag tsev khaub hlab nrog dig zoo li no xwb na. Tsis xov nruab vov nqeeb ntsuj ntsuj nkhawb zoo li no xwb. Yog zoo li no cua tuaj laj ntxiag zoo li no kuj kho siab kawg nkaus thiab nej tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj nyob rau tom teb no ces yog qaib yog os, yog tej cov nyuag os piv, os piv lais zoo no xwb na. Tej tsev no ces zoo no xwb, khaub hlab hnyo zoo li no xwb. Tej toj roob hauv pes no kuj kho siab zim thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Ua neej nyob nrog tej nyuag toj roob hauv pes zoo li no xwb na. Yog haus tej nyuag dej tsuag tsuag ntshiab ntshiab zoo li no xwb na. No ces yog kuv ob tug sab hwj, tus txawj quaj tshaj plaws na, tus tawb ntsej uas zoo zoo ntag na, txawj txawj quaj na, zoo zoo na, zoo nplooj taub na, cov no na. Nyob pem toj siab ces noj no xwb, nyob pem no ces tsis muaj dab tsi noj na. No ces vas ntoo ntses na yom. Yog peb hnub no ces dej tsis tshua daj, dej tsis daj lawm ces ntaus tsis laib ntses noj, tsis tau ntses noj na. Yog toj siab li no mas cua tuaj txias zias laj ntxiag kho siab kawg nkaus li na. Nyob cov niag tsev nqeeb dog dog dig zoo li no tab sis mas cua tuaj txias zias zoo li no, pw mas tsaug zog kawg nkaus li na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog, yog tias nej leej twg xav pw su kom tsaug tsaug zog thiab kaj kaj siab no ces tuaj pw pem teb no na, tuaj pw pem teb. Cov niag tsev teb zoo li no, cua tuaj laj ntxiag zoo no thiab tsev vov nqeeb zoo no mas kho siab kawg nkaus na, kaj siab lug thiab xwb yom. Tsuas yog nyob pem no tsis muaj nyiaj siv thiab ho noj zaub zoo li no xwb na. Yog nyob pem no ces noj zaub no xwb. Noj zaub me nyuam noj pob kws zoo li no xwb na. Yog, kua zaub tsuag, tshav ntuj kuj kuj no ces haus kua zaub tsuag xwb na. Yog tshav ntuj kub tshaj plaws na, tshav ntuj nrig xwb na. Cua tuaj laj ntxiag xwb na pem tej no.